Goodemorjes noch eemol un jieda eena, ekj heet jieda eenen hoatlich welkom fa disen Gottesdeenst hia von dise Morjes. Wie haben fa onsen Tekst nu 1. Petrus 5, Varsch 1 bat derch 5 gonen. Noch eene Ermonunk aun aule Eltestasch mank junt. Ekj sie uk een Eltesta un hab jeseenen, woo Christus lieden must, un saul uk aun de Harlichkjeit deelnämen, dee boolt ver dän Dach komen saul. Sorjt fa Gott siene Häad, äwa dee hee junt jesat haft, nich jewungen, doot daut jieren, nich ut Jewenst, oba leeftolich en een Deenst fa däm Harn. Jie sellen uk nich too strenj äwa de Häad sennen. See sellen aun junt seenen kjennen, woo see läwen sellen. Un wan de bowaschte Hoad komen woat, woa jie eene Ierenkroon kjrieen, dee eewich bliewen woat. Un jrod soo uk jie junge Lied, schekjt junt to june Eltestasch. Jie sellen aula emma reed sennen, junt unjarenaunda en Deemoot to deenen. Gott es jäajen de Stolte, oba de Deemootje schenkjt hee to rajchte Tiet Jnod. Wie woaren noch äwagonen toom Jebäd. Leewa jerajchta Voda, eena feelt sikj soo schwak, fa dien Wuat väatobrinjen. Oba Har, ekj bäd, muchst du mie bloos stoakjen, muchst du mie bloos Wieed jäwen, daut ekj bloos mucht daut räden, waut du west haben, waut ekj räden saul. Daut daut nich fa mie selfst sennen, oba daut du wurscht derch mie räden. Un Har, muchst du daut nich toloten, daut ekj irjentwaut wudd sajen, waut du nich west haben jerät. Har, ekj bäd uk fa Prädjasch un fa Kjoakjen rom ons. Muchst du doa uk de Leidunk haben, muchst du an uk wiesen, wäa du best. Muchst du doa uk bloos met dien Jeist schaufen, daut doa bloos emma mea Menschen kjennen to de Woarheit komen un daut enseenen, wäa du best. Har, ekj dank die uk fa dän Räajen, waut du ons jeschonken hast, wan wie ons daut nich mea wieet feelen, oba doano, du hast ons noch wada soo rikjlich jesäajent met dän Räajen. Un Har, ekj bäd uk fa dee Städen, wua veleicht too väl Räajen es, muchst du an uk treesten. Un muchst du uk derch daut an lieren. Un Har, ekj bäd uk fa dee Städen, wua soo oaj es, wua Kjrich es, waut wie hieren doonen. Muchst du uk aulawäajen sennen, muchst du an uk bloos wiesen, wäa du best un waut fa eene Macht du hast. Har, daut bäd wie en dienen Nomen. Amen. Soo Petrus sajcht, noch eene Ermonunk aun aule Eltesta mank junt. Ekj sie uk een Eltesta un hab jeseenen, woo Christus lieden must, un saul uk een Deel haben aun de Harlichkjeit. Petrus haft daut jeseenen, woo Christus lieden must. Hee wia doa met am. Un hee wia brow. Hee säd: "Wan ekj mott mien Läwen jäwen, dan woa ekj daut noch doonen, oba woo wiet rieekjt daut?" Daut rieekjt mau soo een kjlien Enjstje. Bat hee eene Deenst mie aul derch kjeem un säd, hee wia uk eena von dee, dan veluach hee Jesus doa aul. Daut es woo wiet daut rieekjen deed. Woo sent wie aus Menschen vondoag dän Dach? Wudd daut uk bloos soo wiet rieekjen aus daut? Ooda sto wie aun fa de Woarheit? Ooda brinj wie Gott sien Wuat soo rut, aus hee well, waut wie daut sellen rutbrinjen? Sorjt, de tweede Varsch, sorjt fa Gott siene Häad, äwa dee hee junt jesat haft. Wie seenen daut soo välmols. Doa woaren dan väle Dinja aun Menschen oppjelajcht. daut see daut meist nich mol doonen kjennen. Soo väl Selfstjerajchtichkjeit, ooda soo väl Jesazen, waut see sikj oppmoaken doonen, un daut lajen see äare Menschen doa opp. Un kjikjen oba nich no waut Gott sien Wuat sajen deit. See kjikjen bloos, om daut see woaren de Macht hoolen kjennen äwa äare Häad. Un daut es oba niemols nich, woo daut saul sennen. Wiels doa, wua een Eltesta ooda de Leida aunjestalt es äwa daut, waut Gott sikj haft met sienen eejnen Sän sien Bloot jekoft. Enne Werkjlichkjeit kjenn wie ons väastalen, äwa waut fa diere Dinj hee de Eltestasch jesat haft. Kjenn wie ons daut äwahaupt denkjen? Wiels hee schekjt sienen eejnen Sän hia opp Ieed, daut dee stoawen must, un om aul dee trigj to holen, waut hee sikj jewält haud to raden. Aul dee trigj to holen, de veloarne Schop trigj toop to brinjen. Un doa sent de Eltesta äwa aunjestalt, daut dee woaren dee ne jesunde Lia brinjen. Daut daut nich bloos woat ne oppjepuffte Lia sennen, oba daut woat ne biblische Lia sennen. Un daut es oba vondoag dän Dach soo sea, daut dee de biblische Lia soo sea raufkjlinjen doonen un verachten doonen. Wan wie daut gaunz ut de Bibel nämen doonen, un de Menschen spotten doa noch äwa, wiels wie kjennen dan bloos nich aundasch sajen, aus see spotten äwa Gott sien Wuat. Wiels wan daut biblisch jenomen es ut Gott sien Wuat, dan es daut rajcht. Daut es dan nich faulsch, soo aus see ons välmols beschuldicht haben. Oba daut es jrod, wan de Prädjasch noch wellen äwa Christus sennen. See wellen de Menschen soo sea unja äaren Dum hoolen, daut see de Lien gaunz haben, daut de Menschen motten soo läwen, aus see sajen, see sellen läwen. Un daut es oba niemols nich, waut Christus velangt. Hee velangt von een Leida, daut dee woat siene Jemeent weiden met Gott sien Wuat un met daut reine Wuat. Daut dee daut nich bloos woat bowen äwa doonen, ooda, soo aus ekj aul säd, daut bloos menschliche Jesazen oplajen. Daut es nich, waut Gott velangt haft. Wiels dee sajcht, de tweede Varsch doa, nich jewungen, doot daut jieren, nich ut Jewennsucht. Un doa aun jedocht, vondoag dän Dach, woo väle soojenande Prädjasch ooda Kjoakjen, waut daut bloos doonen, om rikj to woaren. Un woo väl sent aul rikj jeworden derch daut? Waut de Menschen daut Jelt bloos auflopsen doonen. Je mea jie woaren enlajen, je mea woat Gott junt met säajnen. Un de Menschen jäwen, jäwen, äa latsta Zent, un dee kjrieen niemols waut trigj. Un daut es een faulschet Evangelium, sent daut. Daut es nich, waut Gott lieren deit. Oba leeftolich aus een Deenst fa dän Harn. Fa dän Harn saul een Deenst sennen, daut saul nich bloos fa ons selfst sennen. Un wie seenen daut oba soo sea rom ons, daut daut bloos fa ons selfst es un nich werkjlich fa dän Harn. Wan Aposteljeschicht 20, Varsch 24 kjikjen doonen, soo aus Paulus doa sajen deit: Oba ekj hool mie mien eejnet Läwen nich väl wieet. Ekj mucht bloos mienen Wajch met Fräd to Enj ranen un dän Deenst verechten, dän de Har Jesus mie oppjejäft haft, un daut es fa daut Evangelium von Gott siene Jnod enstonen. Fa de Woarheit enstonen. Un daut es fa de Leida sullen jesonnen sennen. Soo daut see daut ut Fräd doonen. Un daut see daut uk kjennen ut Fräd doonen. Wiels een werkjlich biblischa Leida, dee woat nich soo jesonnen sennen, waut hee bloos fa sikj selfst well. Dee es beduat om de Jemeent, ooda äwa dee Grupp, wua hee äwa jesat es. Hee es beduat om dee to weiden met Gott sien Wuat, to lieren, trajcht to wiesen, wua emma daut fält. Daut es, woo een biblischa Leida saul jesonnen sennen. Soo woakt äwa junt selfst un uk äwa de Häad, äwa dee de Heilje Jeist junt aus Oppsechta jestalt haft. Een Leida saul nich bloos äwa sikj selfst, but oba uk äwa dee Häad, wua hee äwa jesat es. Doa saul hee Oppsechta fa sennen. Hee saul daut nich toloten, daut doa woaren faulsche Lieren aunkomen. Ooda daut doa woaren faulsche, jo, soo aus ekj aul säd, faulsche Lieren aunbrinjen, ooda aunkomen. Hee saul doa no kjikjen, daut de Grupp woat eene jesunde Lia haben. Daut es waut een Leida saul doonen. Un wie weeten daut oba soo välmols, ooda waut wie jehieet aul haben, wan wie too strenj räden doonen, dan kjennen veleicht opp ons Menschen veloten. Un daut es krakjt waut et saul sennen. De Menschen saul ut Gott sien Wuat jeprädicht woaren. Un wan dee daut nich vedroagen, well, daut es dan bloos, daut sent de Bakj. Un dee, waut Gott sikj jewält haft to raden, ooda de Schop, dee woaren toom Gloowen komen. Un dee, waut nich Schop sent, dee woaren veloten. Wiels dee woaren vehungren. Un dee, waut doa jerat woaren, dee kjennen doaderch bloos emma stoakja woaren, wan de Kjoakj rein woat. Wan daut bloos eene Kjoakj es, waut soo aus Gott daut well, met reine Jlieda. Daut doa nich aule Sorten von je Gloowes bennen sent, daut doa een Gloowen bennen es, un de biblische Gloowen. Dan kaun de Kjoakj jeistlich wausen. Wan dee veleicht uk emma mol kjlien blift, but jeistlich woat see enne Kjoakj wausen. Un ekj jleew, daut wie veleicht aul aula kjennen sajen, daut wie enne Werkjlichkjeit aul en jeistlichem sea jewossen haben. Un daut wie uk aul jesäajent sent. Een Hoad äwa Gott siene Jemeent to sennen, dee hee sikj met sienen eejnen Sän sien Bloot jekoft haft. Soo aus ekj aul säd doa. Kjenn wie ons väastalen, waut een Leida fa eene Veauntwuatunk haft? Woo hee en, waut hee fa eene Veauntwuatunk haft fa de Grupp. Wiels hee sajcht, hee haft daut met sien eejnet Bloot jekoft. Un wan een Leida dee woat faulsch lieren, wee hee dän. Oba wan hee dän woat oprechtich lieren, met reinet Wuat, met Gott sien reinet Wuat, un daut auleen, dan woat hee jan Dach noch mol eene Ierenkroon kjrieen, soo aus Gott sien Wuat ons sajen deit. Oba wan daut woat faulsch sennen, wee hee dän. Un doa jedocht, wan ekj uk nich een Leida sie, oba dan noch, eena haft eene Veauntwuatunk, Gott sien Wuat soo rut to brinjen, aus Gott daut well haben, dan flaut daut een. Daut eena daut woat rajcht doonen. Un daut es mol mäajlich, wan eena sikj gaunz opp Gott velat un väl em Jebäd es un en Gott sien Wuat studieren deit, daut eena daut kaun. Wiels wie ut ons selfst kjennen daut nich. De 29. Varsch en Aposteljeschicht. Ekj weet daut, wan ekj ieescht woa wajch sennen, woaren rietende Welf mank junt komen, dee de Häad nich veschoonen woaren. Un daut es waut doa passieet vondoag dän Dach. Doa komen Menschen en de Gruppen nenn, en de Kjoakjen nenn, waut de Menschen nich veschoonen doonen. Un doawäajen jrod, Gott sajcht uk, hee woat siene rutbrinjen. Hee woat de Sienje rutbrinjen. Un hee woat dee jewaultje Irrliera schekjen, waut doa nich horchen wellen. Un daut es waut uk passieet. Un wäa woat komen doa soone Menschen aus daut dan noch mank Gott siene Jemeent, ooda mank Gott siene Utjewälde? Ekj kaun nich aundasch sajen, aus daut es, wiels ons Gloowen opp de Proow to stalen. Seenen, woo stoakj wie aum Gloowen stonen. Daut es wäajen waut doa, daut mott passieren. Un daut wie niemols nich woaren opphieren met en Gott sien Wuat to kjikjen un to kjamfen fa de Woarheit. Daut wie bloos emma dolla woaren doafäa enstonen, waut de Woarheit es. Wie sent daut eemol schuldich, fa de Woarheit entostonen. Wie kjennen nich aule Lierende nenloten. Un dan säd hee: "No, wie wellen nich too strenj räden, wäajen dan veloten opp eemol dee Menschen." Daut es nich, waut Gott sien Wuat ons lieren deit. De Liera saul met sien reinet Wuat lieren. Doa woaren soogoa von june ieejne Menschen eenje oppstonen, dee de Woarheit vedreien woaren, om Aunhenja fa sikj to kjrieen. Hieet sikj daut bekaunt? Daut es vondoag dän Dach aul. Daut de Menschen met Lieren oppstonen, waut dee bloos noch de Uaren kjettlen, daut see Aunhenja kjrieen. Un daut woat Gott nich onbestroft loten. Hee sajcht, dee waut doa woaren faulsche Evangelium rutbrinjen, dee woaren noch apoat eene Strof kjrieen. Doawäajen siet waka un denkjt doaraun, daut ekj 3 Joa Dach un Nacht junt aula met Tronen vemont hab. 1. Johanes 2:18: Kjinja, de latste Stund es hia. Un jie haben jehieet, daut de Jäajenchrist komen woat. Dee es aul hia. Daut sent aul dee, waut doa Gott sien Wuat gaunz vedreien doonen. Dee, waut nich de Woarheit lieden kjennen, daut sent de Jäajenchristen, waut doa jäajen de Woarheit fechten doonen. Doa sent nu aul väle Jäajenchristen jekomen, doawäajen weet wie, daut de latste Tiet hia es. Soo väl Tieekjens aus wie aul haben hia opp Ieed. Wie wudden dan bloos motten sajen, daut Gott sien Wuat sajcht, daut dan sent wie gaunz en de latste Tiet. Soo väl Kjrich aus doa es, soo väl Jäajenstaunt aus doa es, jäajen Gott, daut reine Wuat, daut doa bloos wellen Aunhenja haben fa sikj, Menschen aun de Uaren kjettlen, un dee bloos daut väabrinjen, waut dee hieren wellen. Soo aus Gott sien Wuat sajcht, daut sent de Jäajenchristen. Dee sent von onse Medd rutjegonen, oba dee wieren nich von ons. Wan dee von de onse jewast wieren, wieren see bie ons jebläwen. Oba dee jinjen rut, daut daut to seenen wia, daut see nich von de onse wieren. Dee wieren niemols nich von Gott siene. Doawäajen rut jinjen rut. Väle brucken dise Varsch rut, daut Mensch kaun siene Radunk velieren. Daut haft nuscht met daut to doonen. Daut wiest doa bloos rut, wan dee von de sienje sent, ooda von de weltliche Kjinja Gottes, es daut to sajen daut, daut daut rutwiesen deed, woont dee wieren un woont dee wull wieren, waut sikj doa haud nenjeschlikjt. Oba junt haft Christus dän Heiljen Jeist jejäft, un jie weeten de Woarheit. Wan wie nich dän Jeist haben, dan kjenn wie nich de Woarheit opp ons vestonen. Wie kjennen Gott sien Wuat dan noch läsen, oba wie kjennen uk nich vestonen. Oba jrods wan de Jeist ons daut openboaren deit, weet wie de Woarheit, soo aus hee doa sajen deit. Wiels wie haben dän Jeist. Un doa wia jrods, wie motten fa de Woarheit enstonen un doonen, waut et kost. Wan ons Läwen kost. Wie kjennen nich de Woarheit veleajnen. Ekj hab junt nich doawäajen jeschräwen, aus wan jie de Woarheit nich weeten. Jie weeten de Woarheit un daut von de Woarheit kjeen faulsche Lia komen kaun. Wan werkjlich Gott sien Wuat jeprädicht woat, werkjlich de Woarheit, soo aus de Bibel daut sajen deit, dan es et soo aus daut latste Poat doa sajcht. Doa kaun kjeene faulsche Lia rutkomen. Wiels wie prädjen de Woarheit en Gott sien reinet Wuat. Dan woat daut uk stemmen met Gott sien Wuat. Doa woat dan nich aule Sorten oppjeleide Jesazen noch sennen bie de Menschen ooda en de Jemeent. Doa woat eensich sennen Gott sien Wuat prädjen. Un daut doa soo prädjen, aus Gott daut velangt haft. Wäa doa sajcht, daut Jesus nich Christus es, es daut nich een Läajna? Met waut kjennen see dit aules sajen, daut Jesus nich Christus es? Es daut nu bloos sajen, nope, daut es nich de Sän Gottes? Ooda es daut noch, wie motten noch soo un soo väl selfst doonen fa onse Radunk? Ekj mott daut bloos sajen, daut es waut et es. Wan een Mensch sajcht, daut hee noch mott soo un soo väl fa selfst fa siene Radunk doonen, dee velicht Jesus Christus. Wiels dee steit daut nich too, daut dee Har es, daut hee de Macht haft, een Mensch to raden. Dee velicht dän dan. Daut es nu nich bloos sajen, no, daut es nich de Sän, nich Gott sien Sän. Oba daut es et noch, wan see sajen, daut rieekjt nich too, waut Jesus jedonen haft. Dee velichten dän uk. Doa es kjeen Unjascheet tweschen dee, waut doa sajen, daut es nich Gott sien Sän, un dee, waut doa sajen, daut rieekjt nich too, wan daut, waut Jesus aum Kjriez jedonen haft. Es daut nich een Läajna, wäa dän Voda un dän Sän nich aunerkjant? Jo, hia woa wie daut nich aunerkjanen doonen. Daut hee de Macht haft, daut hee de Macht haft, ons to heelen. Soo aus hee en Efeesa sajen deit, hee woat doa nu seenen, daut wie doa woaren hankomen, waut ons vesproaken es. Wäa daut nich aunerkjanen deit, daut Gott de Macht haft, een Mensch to heelen, well, dee velicht Gott. Dee rät nich de Woarheit. Daut es de Jäajenchrist. Daut es daut latste Poat, dee sajen deit. Daut sent nu nich bloos dee, waut doa mol nuscht nich von Christus weeten wellen. Oba daut sent uk dee, waut dän velichten doonen, ooda waut Gott siene Macht velichten doonen. Daut sent uk de Jäajenchristen. Wiels see stonen daut nich too, waut hee de Macht haft, daut hee Har es. Wiels wan wie sajen, wie motten nu noch soo un soo väl selfst doonen, dan vetru wie Christus nich. Wie haben dan nich een Vetruen doaropp, daut hee daut kaun doonen, waut hee ons vesproaken haft. Un krakjt soo, wan een Mensch sajcht, hee kaun siene Radunk velieren, daut es daut selwje. Hee vetrut nich daut, waut Gott sien Wuat sajen deit. Hee mott noch soo un soo väl selfst to doonen. Trigj hia no onsen Tekst, de dredde Varsch. Jie sellen uk nich too strenj äwa de Häad sennen. See sellen aun junt seenen kjennen, woo see läwen sellen. Wie weeten, daut doa sent Gruppen, dee sent soo jreslich strenj äwa, see motten veleicht krakjt soone un soone Kjleeda aunhaben, ooda noch soogoa Stoolräda foaren. Ooda eene Metz opphaben, un ekj weet, ooda veleicht soo un soo jekjamt sennen. Un daut es nich, waut doa saul sennen. Wan een Mensch Gott sien Jeist haft, wan een Mensch daut niee Läwen haft, dee woat sikj dan aul soo kjleeden, daut et venenftich es. Doa woat kjeene Froag sennen. Un doa brucken dan uk kjeene Jesazen sennen. Wiels wie weeten de Woarheit, soo aus wie hia aul jeläst haben, wiels wie haben dän Heiljen Jeist, doawäajen weet wie de Woarheit. See sellen aun junt seenen kjennen, woo see läwen sellen. Daut es een Leida siene Oppgow. Siene Grupp, wua hee äwa Leida es, saul daut seenen kjennen, woo to läwen. Un wan dee nu oba bloos en een onbonjet Läwen läft, waut lieren dee, waut am hinjaraun rannen? Dee lieren daut selwje. Doawäajen jrods, een Leida saul een heiljet Läwen läwen, daut de Jemeent uk kaun soo läwen aus hee deit. Hia en Titus 2, Varsch 7. En aul disen go du met een goodet Biespel un eene reine, iernstliche Lia verop. Daut es Liera siene Oppgow, daut dee woat met eene reine Lia verop gonen. Un uk sest nuscht aus biblisch. Räd heilsome Wieed, dee nich to veuadeelen sent, daut diene Jäajnasch sikj schämen motten, wiels see ons nuscht Schlajchtet noräden kjennen. Daut es waut von een Liera velangt woat. Hee saul heilsome Wieed räden, daut doa nuscht jäajen to räden es. Hee saul rein ut Gott sien reinet Wuat räden. De Woarheit. Dan kaun kjeen Mensch uadeelen jäajen daut. Wiels daut stemt dan eemol met Gott sien Wuat. Oba wan een Mensch bloos von sien oppjepufften Vestaunt aul Sachen vetalen deit, dan es daut aul to veuadeelen. Wiels hee rät nich daut, waut Gott sien Wuat ons lieren deit. Un daut es, soo aus hee doa sajen deit, reine, iernstliche Lia. En 5. Mose 18, Varsch 20 sajcht daut: Un wan irjent een Profeet sikj woagt, eene Bootschoft to jäwen, dee ekj nich von am velang, ooda eene Bootschoft em Nomen, lot mie daut latste Poat noch eemol läsen. Dee ekj nich von am velang, ooda eene Bootschoft, dee em Nomen von aundre Jetta jeft, dee saul stoawen. Wan et vondoag dän Dach noch emol soo staut wia, woo väl Prädjasch wudd wie nu noch han? Woo väl Rädna wudden noch emol stoawen, wäajen dee Gott sien Wuat veleajen doonen un uk ons vedreien doonen? Wan jie noch eemol wundren, woo jie weeten kjennen, auf de Bootschoft von irjent eenem Profeet von mie es ooda nich, dan hoolt em Denkj, daut wan een Profeet em Harn sienen Nomen rät un daut nich soo utkjemt, dan es daut nich eene Bootschoft vom Harn. Wan daut nich met Gott sien Wuat stemmen deit, dan es daut waut utjedochtet. Un daut sajcht hee, dee saul stoawen. Dee waut daut, soo aus daut rät. Dan haft de Profeet daut opp sikj selfst jenomen, soont to sajen. Un jie brucken junt nich no am rechten. Wan een Rädna nu, een Prädja, nu waut rät, waut nich met Gott sien Wuat stemt, un dee velangt oba, see sellen am jehorchen, woo kjennen dee? De Bibel jeft de Frieheit, see brucken nich no soon Mensch aus daut horchen. Un daut meent dan bloos soo väl, dee wudden sikj sellen ne Kjoakj sieekjen, wua daut aul Kjinja Gottes sent, wua de Woarheit woat jeprädicht. Dee wudden sellen rannen von de Kjoakj, aus doa wua de Woarheit noch emma soo sea jeprädicht woat. Wiels wäa kaun en soone Kjoakj aus daut wausen? Wäa kaun en soone Kjoakj jeistlich wausen, wua bloos jäajen Gott sien Wuat jerät woat, ooda jäajen de Woarheit, mott ekj sajen? En Jeremia 23, Varsch 1: Woo saul daut bloos met dee Leidasch, dee äa Volkj loten omkomen un vestreit woaren, sajcht de Har. De Har, dee Israel äa Gott es, sajcht äwa de Leidasch, dee sien Volkj vestonen: Jie haben mien Volkj vestreit un wajchjejoacht un haben nich no dee oppjepaust. Nu woa ekj junt strofen fa daut, waut jie orrajcht jedonen haben, sajcht de Har. Hee woat dee nich onbestroft loten. Daut sajcht Gott sien Wuat äwa un äwa. Dee waut faulschet Evangelium rutbrinjen, dee woaren jestroft woaren. Hee doa een Jroots, soo aus ekj hia aul säd, daut, dan flaut daut een, wan eena doaraun denkjt. Oba daut eensje Dinkj, waut wie kjennen doonen, es trigj no Gott sien Wuat kjikjen, trigj enne Bibel nenkjikjen un dan daut soo rutbrinjen, aus daut doa bennen es. Nich daut vedreien no ons Gootdenkjen no, oba daut oprechtich rutbrinjen, soo aus hee daut velangt. Hia en Petrus 4, de vieede Varsch hia en onse Tekst. Wan de bowaschte Hoad komen woat, woa jie eene Ierenkroon kjrieen, dee eewich bliewen woat. Un dee kjrieen aul dee, waut daut eewje Läwen han. Dee waut Gott sien Wuat oprechtich rutbrinjen doonen, rajcht, nich vedreien fa äa Goot. Daut es 2. Timotäus 4, Varsch 8. Fa wieda han licht fa mie eene Jerajchtichkjeitskroon reed, dee de Har, de jerajchta Rechta, mie en janen Dach jäwen woat. Dee kjrie nich bloos ekj, oba aul dee, dee sikj doatoo freien, daut de Har komen woat. Aul dee, nich bloos hee, oba jieda eena, waut sikj freit fa dän Harn sien Trigjkomen, wan hee ons hia no Hus holt. Bäta jesajcht, fa aul de Schop, dee kjrieen aula eene Ierenkroon. Un en Werkjlichkjeit, daut waut hee aul jedonen haft fa ons, daut hee ons bloos haft frie jemoakt von de Hal, daut saul ons aul gaunz toorieekjen. Oba dan noch, hee woat ons de Ierenkroon kjrieen. Fa waut? Ekj weet daut nich. Oba daut es waut hee sajcht. Jieda eena, waut sikj doatoo freit, kjricht daut. Doa sent nich bloos jewesse, oba jieda eena. Un daut woat soo scheen sennen, wan hee ons hia woat no Hus jeholt han. Doa woa wie nich mea derch drieeje Tieden gonen, derch Weedoag gonen, derch Jericht gonen, waut emma doa hia opp dise Ieed es. Doa woat daut bloos scheen sennen. Un doa jedocht, dan kaun eena aum meisten auflieren, daut hee ons no Hus holt. Wiels dan sent wie von aules loos von hia opp Ieed. Trigj hia no onsen Tekst, de fefte Varsch. Un jrod soo uk jie junge Lied, schekjt junt to june Eltestasch. Jie sellen aula emma reed sennen, junt unjarenaunda en Deemoot to deenen. Gott es jäajen de Stolte, oba de Deemootje schenkjt hee to rajchte Tiet Jnod. De Lied sellen sikj schekjen fa de Eltestasch. Doa woat oba välmols jesajcht, doa brucken kjeene Liera nich enne Kjoakj sennen. Lieet Gott sien Wuat daut? No, daut lieet Gott sien Wuat nich soo daut. Saj ekj gaunz kloa. Doa motten eemol Eltestasch sennen. Hee haft hia daut doch soo enjesat, daut de Eltestasch sent, Profeeten un Diakonen, waut emma doa noch too es, daut haft hee soo enjesat. Ekj kaun daut bloos nich vestonen, wan de Menschen soo sea doajäajen sent, daut doa irjentwua eene Jemeent es. Ooda daut doa Eltestasch sent. Ooda Prädja sent ooda Diakonen. Ekj kaun nich aundasch sajen, aus see sent bloos noch selfstjerajcht. Un see kjennen sikj nich unjastalen unja een Liera von de Jemeent. Daut es wäajen waut see daut sent. See wellen daut leefste äwa de Liera sennen. Un wie sellen ons oba unjastalen unja een Liera. Oba daut es mol jrod soo, ekj well sajen daut, daut es bloos wan een Liera daut reine Wuat prädicht. Wiels de Bibel sajcht ons soo, wan hee nich deit, dan bruck wie doa nich no horchen. Un daut sell wie uk en soone Kjoakj sennen. Wie sellen en soone Kjoakj sennen, ooda en soone Jemeent sennen hia opp Ieed, waut de Woarheit ver dän Dach brinjt. Un uk emma reed sennen, eena dän aundren trajcht to halpen, en Deemoot. Daut es waut de Jlieda uk schuldich sent. Daut es nich waut bloos de Leida nu eene Oppgow haben en de Kjoakj, oba jieda eena, waut to de Jemeent jehieet, ooda de Häad jehieet, wua de Eltesta äwa jesat es, haft eene Oppgow, ons Omsecht trajcht to hoolen. Wiels hee sajcht, Gott es jäajen dee Stolte. Jäajen dee, waut doa veleicht bloos denkjen, no, ekj sie ekj. Un dee aundra, däm waut doa noch Hopninj fält, dee kaun sikj selfst weeten. Gott es jäajen soon Mensch aus daut. Oba de Deemootje schenkjt hee de rajchte Tiet Jnod. Dee waut sikj deemootjen doonen, waut dän Näakjsten halpen doonen, dee schenkjt hee Jnod. Waut doa nich bloos stolt sent. Ooda waut sikj nich unjastalen kjennen, soo aus ekj aul säd, doa unja dän Eltesten. Wiels du motst eemol een Leida sennen, daut jeit nich aundasch. Daut es woo Gott daut haft enjefieet un daut es uk woo daut saul sennen. Oba mol een opprechta Leida. Nich bloos soona, waut doa bloos Gott sien Wuat faulsch rutbrinjen deit. Soon Leida saul niemols nich sennen. Un soon saul een Mensch uk nich hinjaraun. Waut kjenn wie nu jäajen dee räden? Well, wie motten Menschen woarnen fa dee. Oba de Bibel sajcht, hee woat jewaultje Erliera schekjen. Un daut jrod sent dee. De Eltestasch, waut doa jäajen Gott sien Wuat gonen, dee waut doa bloos fa sikj proowen Menschen, daut dee sellen äant Menschen hinjaraun rannen. Dee haft hee hia opp Ieed jeschekjt. Fa dee, waut nich no sien Wuat wellen horchen, dee waut nich am wellen horchen, dee waut doa bloos jäajen Gott sent. Dee schekjt hee soone Liera aus daut. Ieeschte Tessalonicha 5, Varsch 12. Breeda, ekj saj junt noch, hoolt dee en Ieren, dee mank junt en de Jemeent oabeiden, dee Gott äwa junt jesat haft un dee junt belieren. Wie sellen ieren. Wie sellen nich bloos jäajen aun sennen. Oba wie sellen daut bewiesen, daut wie räakjnen doonen, daut see de Oabeit doonen. Sikj de Oabeit moaken, ons to lieren. Wiels see de Oabeit doonen, wiest daut jie Leew fa an haben. Un läft frädlich metenaunda. Dan kaun hee daut en Fräd doonen. Wan de Jemeent en Leew toop läwen deit, daut see nich jäajen aun sent, daut de Leida daut nich brukt, met dee Dinja aus daut noch schwoa han, dan kaun hee eene jesunde Lia rutbrinjen. Wiels dan kaun hee en sien Wuat studieren, om to seenen, waut hee siene Häad saul brinjen. Oba wan de Menschen nu bloos jäajen aun sent un jäajen daut sent, waut de Prädja veleicht prädjen deit, dan kaun hee goanich sikj mol gaunz ruhich en de Oabeit nenjäwen. Wiels dan haft hee daut bloos schwoa met de Liera. Un doawäajen, Jrots, es daut sea wichtich, daut eene Jemeent en Leew toop schaufen deit. Daut see, wiels de Bibel sajcht daut noch, Leew dakjt väle Sinden too. Wan wie Leew haben fa onsen Näakjsten, dan woa wie dän uk vejäwen. Dan jeft daut nich waut Jratret. Un dan dakjt daut de Sind too, wiels daut es vejäft. Doa woat nich noch jejacht äwa. Breeda, siet mootich un wiest dee trajcht, dee onordentlich läwen. Daut es de Breeda äare Oppgow, sikj om sikj trajcht to hoolen, trajcht to wiesen. Oba de Leida kaun bloos en Gott sien Wuat studieren, om eene jesunde Lia to brinjen. De Breeda haben uk eene groote Oppgow en de Kjoakj. Daut es nich bloos dän Leida siene, oba, soo aus ekj aul säd, nä. Wan doa Leew es, dan woaren see sikj om sikj trajcht hoolen, om sikj denkjen hoolen, wua emma daut fälen deit. Un dee woat dan uk nich fuaz beleidicht sennen. Dee woaren sikj dan uk halpen loten. Oba wan dee stolt sent, dan komen de Trubbels. Doawäajen sajcht hee: Deemootijt junt. Un to de rajchte Tiet woat hee Jnod schenkjen. Treest dee, dee de Moot verutscht es. Halp de Schwake un hab met aulem Jeduld. Wie sellen nich fuaz oppjäwen, oba wie sellen jeduldich Näakjsten trajchtwiesen, trajchthalpen. Ut Leew. En Hebräa 13:16 sajcht daut: Vejät nich Goodet to doonen un aundre mettohalpen. Wie sellen aundren emma Goodet doonen, nich Schlajchtet aundoonen. Soo aus ekj aul säd, daut wan wie Leew haben eena toom aundren, dan woa wie dän Näakjsten vejäwen. Un dan woa wie dän Näakjsten uk daut Goode aundoonen. Dan woa wie dän nich Schlajchtet aundoonen. Daut sent Opfa, dee Gott jefaulen, wan wie daut doonen. Daut es een Dinkj, waut Gott jefelt. Oba jäajen de Stolte es hee. Oba dee, waut doa ut Leew eena dän aundren trajchtwiesen, trajchthalpen, daut es een Opfa fa Gott. Horcht no june Liera un schekjt junt to daut, waut see junt sajen. Un daut es bloos jemeent, wan see de Woarheit rutbrinjen doonen. Wiels werkjliche Kjinja Gottes sellen äwahaupt nich en de Kjoakj sennen, wua daut faulsche Evangelium jebrocht woat. Dee sellen doa sennen, wua daut jesunde Lia kjemt. Un daut jrod, doawäajen jrod sajcht hee daut: Horcht, waut see junt sajen. Wiels dee lieren ne jesunde Lia. Dee woaken äwa june Seelen un motten doafäa Räakjenschoft aufjäwen. Doa jedocht, ekj wudd niemols nich wellen een Liera sennen. Oba wan see daut reine Wuat rutbrinjen, soo aus Gott daut velangt haft von dee, dan woaren see nich brucken Räakjenschoft aufjäwen. Wiels see haben dan äare Oabeit jedonen, wua Gott an haft too aunjestalt. Un dan haben see daut foadich jemoakt. Un eemst, waut Gott sikj dan noch met de Menschen weeten. Daut es bäta fa junt, wan dee daut met Freiden doonen kjennen un nich met Stänen. Wan de Jemeent ut Leew schaufen deit un nich eena jäajen aundren es, dan kjennen see daut ut Freiden doonen, dan brucken see nich stänen, dan haben see daut nich schwoa noch met daut. Hebräa 13, Varsch 20. Mucht de Frädensgott, dee ons Herr Jesus Christus, dän grooten Schophoad vom Doot trigjjebrocht haft un derch sien Bloot een eewjet Bunt reed jemoakt haft, junt fähich moaken fa aulet Goodet un toom Doonen von Gott sienen Wellen. Daut wudd mien Wunsch sennen. Un hee deit daut uk. Hee moakt ons fähich, daut wie daut kjennen doonen, waut hee von ons velangt haft. Wiels wie ut ons selfst kjennen daut nich. Daut es eensich derch Jesus Christus, daut wie daut kjennen doonen, waut hee velangt von ons. Mucht hee en junt derch Jesus Christus daut wirkjen, wuaraun hee een Jefaulen haft. Jesus Christus traft aule Ea von Eewichkjeit bat Eewichkjeit. Amen. Doa traft sest kjeene Ea aus am. Ons traft kjeene Ea, daut traft onsen Harn auleen. Wiels hee haft ons frie jemoakt. Hee haft ons loosjekoft. Wie kunnen nuscht doonen, oba hee deed daut. Un am haft daut aules jekost. Nu noch een latst, 1. Petrus 1 Varsch 3: Loft Gott, onsen Harn Jesus Christus sien Voda, wiels sien Metlieden wia soo groot, daut hee ons nie jebuaren haft to eene läwendje Hopninj. Doawäajen jrod sell wie am emma ieren. Wiels hee haft daut jedonen. Hee, sien Metleiden wia soo groot fa ons, daut hee ons nie jebuaren haft. Doaderch daut hee Jesus Christus vom Doot oppwakjt. Un to een Oafgoot, daut nich vewalkjen, ooda vekomen, vegonen ooda vewalkjen kaun, daut fa ons em Himmel bewoat woat. Wie haben noch waut to komen. Jieda eena, waut daut niee Läwen haft, dee haft eene Beloonunk to kjrieen. Un Gott en siene Aulmacht woat doano seenen, daut jie doa secha hankomen woaren, daut dee daut Heil kjrieen, wiels jie aun Jesus jleewen. Wie woaren niemols nich jleewen, daut wie ut ons selfst nich han kunnen aun Jesus jleewen. Wiels hee sajcht, hee jeft ons ieejnen Wellen aun. Hee schenkjt ons dän Gloowen. Woo kjenn wie dan nu noch sajen, daut wie nu bloos mol ut ons selfst han aun Jesus Christus jejleeft? Daut es een faulschet Evangelium. Oba wan wie daut soo jleewen, aus hee daut sajen deit, daut hee ons dän Wellen haft jejäft, daut hee ons haft dän Gloowen jeschonken, dan sent wie oppem rajchten Wajch. Daut Heil saul en de latste Doag openboat woaren. Daut, waut wie to kjrieen han, daut woat en de latste Doag openboat woaren, wan wie jestorwen sent. Wie woaren noch eemol äwagonen toom Jebäd. Leewa jerajchta Voda, ekj kom hia ver die. Herr, ekj bäd, muchst du daut niemols nich toloten, daut wie wudden faulsche Lieren rutbrinjen. Oba muchst du daut bloos en ons wirkjen, daut wie wudden dien reinet Wuat rutbrinjen, soo aus du daut velangen deist. Wiels waut es doa nu fa eene Strof opptokomen, wan wie daut faulsch doonen? Un doawäajen jrod froag wie die om Jnod, daut du ons daut schenkjen woascht, daut wie daut kjennen doonen. Daut wie de Menschen daut kjennen metdeelen ut dien reinet Wuat, soo aus du daut ons daut hinjaloten hast, daut wie nich woaren waut Faulschet rutbrinjen. Herr, ekj bäd, muchst du daut bloos aula doonen, om dien Nomen groot to moaken un om to wiesen, wäa du best un waut du fa eene Macht hast. Un Herr, ekj dank die uk fa daut du hast dien Sän opp Ieed jeschekjt, fa jiedrem een, waut doa jerat woat, daut wie kjennen doaderch daut eewje Läwen han. Herr, ekj bäd, muchst du ons bloos emma wichtja moaken, daut waut du fa ons jedonen hast, daut wie bloos emma dolla wudden oppkjikjen no die un die bloos emma dolla doafäa lowen. Un ekj kjeem doa soo välmols soo kort aun, wan wie doaraun denkjen, waut du jedonen hast. Herr, ekj bäd, muchst du daut bloos aula doonen, om die to veharlichen. Daut bäd wie en dienen Nomen. Amen.